석사가 구르는 길 위로 한 방울씩 떨어지는 가을비, 목마른 온 세상을 적시네. 애타게 기다리던 나뭇잎들은 촉촉한 채색으로 다시 나고, 바람은 싸늘하게 베어들어 마음 깊은 곳까지 적셔가네. 지나간 계절의 기억을 잊지 못한 사람들, 마음속에 피는 부드러운 위로처럼 내리고, 가을은 그렇게 잔잔한 계절을 속삭인다. 머물던 빛이 어둑해질수록 더 선명해지는 빗방울 소리, 우리 마음에 작은 흔적을 남기며 그렇게 또 오늘이 간다. Autumn rain, raindrops fall one by one onto the path where dry leaves rustle and roll. They quench the thirst of the parched world below. The long-awaited leaves now touched by rain bloom again in tender, moistened hues. A chill wind seeps in, soaking deep into the heart, like a silent echo to those who cannot forget the memories of seasons past. The rain falls like a gentle comfort, and autumn quietly whispers its tranquil song as the lingering light fades into dust. The sound of raindrops grows clearer, leaving small traces in our hearts as the day quietly passes by.